Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран а. Тахана вайн 12-гӀа декабрь ду, 2021-гӀа шо. Шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити тӀехь. Тахана нохчийн маттахь ю вай. Тахана нохчашний, гӀалгӀашний юкъахь долу хьал, вайна юкъа долуш долу питана, иза мичара, орамаш мичара ду цуьнан, и сен тӀера хьадогӀуш ду, и дуьйцур ду-кх вай тахана, Дала мукъалахь. Юха интернет царна проблемаш юьйлуш санна хета суна вай. Ну, хӀун а хила, болх бийр бу-кх вай, Дала мукъалахь. Так. Хьагуллой вай жим-жима. Так, Асланбек Тутаев марша вогӀийла, Элси Нохчи марша вогӀийла, гражданин Ичкерии марша вогӀийла, Заира Вошва, Довиле, как-то так, Аслан Лорс, Леча Дадаш, Вардас Паварда, Мансур Мак. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, ша вега марша вогӀийла. Довиле, приветствую вас. Сегодня стрим на чеченском языке. Тахана ас дуьйцан дерг, хӀинца ас сайн гина йолу наблюденеш ю шуна хӀара, нохчийн маттахь вай дуьйцуш хилча, но айса бина болу тидамий, сайна гинарг ду, айса йина йолу анализ ю ас юьйцург. ТӀаккха суна ца хууш дуккха хӀумаш дисина хила мега, хӀунда аьлча гӀалгӀайн юкъара политикан, цу чохь долу хьолан ас терго дукха ца йина, амма иштта кӀезга а ца йина, цхьа дуккха а къорге, шадерг а вайса сайна аьлла, цу юкъахь долу хьал дойса аьлла йиш яц, амма терго йина ю цу хӀуманна дукха хенахь дуьйна да. ГӀалгӀай мохк вай Нохчийчохь тӀом буьйцучу хенахь, вай нохчий-гӀалгӀай вай декъалуш хенахь, доза а хӀоттий, шина республикан декъалуш хенахь, ас хӀинцара дуьйцур ду шадерг а, парламент, ингушский парламенто шайна Россица хила лаьа, Россица диса лаьа шайна аьлла, Советский Союз юхуш хенахь, йоьхначул тӀаьхьа ша йолу республика маршонан некъан тӀе еллийра. ТӀаккха Россино сехка а тоьхна, ша йолу шен хилла йолу автономный республика, шена юкъа йогӀуш хилла йолу республикаш, Российский Советский Социалистический Республика, РФСР, Российский Федерация, юкъа бохуш автономный республикаш, уьш юхаерзий хьовсура. Автономный республикаший, советский республика, союзный республикаший, яра 15 союзный республика яра, тӀаккха юкъа йогӀуш автономный республикаш яра, Российский Федерация юкъа йогӀуш яра автономный республикаш. ТӀаккха и автономный республикаш советский, Российский Федерация юхаерзий хьаьжира. Юхаерзий хьаьжча, Татарстанний, Нохчийчоь, ГӀалгӀайчоь, цу кхаа республикано федеративный договор куьг ца таӀадира. Федерацин юкъахь хилла долу договор куьг таӀо дезаш дара. Юха беш болх бара цу тӀехь КГБ белхалой цу Татарстане, цу Нохчийчохь, ГӀалгӀайчохь шайн болх беш бара, амма Нохчийчохь независимость, маршонан некъа тӀе арабевлла болу наха толам баьккхира, хӀунда аьлча йоккха хьалха совет Ӏедал долуш дуьйна дӀа гулъелла база яра, нах бара, тешаме а болуш, хьекъале а болуш, вай и пачхьалкх кхуллуш хенахь. Амма цу юкъахь агентура яра, гӀаьскхашна юкъахь. Иза вайна юкъа тӀехь гина хӀумаш ду уьш царна юкъахь хилла, хӀинца а болуш а бу уьш. ЦӀена цу юкъахь хилларш а дукхахберш белла, дийна биснарш а бу цу юкъахь хилларш. Вай Ичкери, нохчий, маьрша пачхьалкх кхуллуш хенахь. ТӀаккха дуккха болх бара бинарг. ХӀинца тахана волу гӀалгӀай президента дуккха болх бара Ингушети Россица, гӀалгӀай мохк Россица юьсур йолуш. Цу гӀалгӀай махка юкъахь бина болх бара. ХӀинца тахана волу хьаькам ву Ингушети, Калиматов бохуш. Цуьнан ваша вара Алихан Калиматов бохуш. И Алихан Калиматов Цу хенахь дуьйна да дуккха болх бина вара, цхьа референдум еш, цхьа парламентский цхьа выборш еш, цхьа кхаж тасар олий цунах я, кхаж шайна юкъахь харжам беш, Россица дуьсу вай, я Чечено-Ингушский республикица дуьсу вай аьлла. Вай Чечено-Ингушский республика яра, Советский Социалистический ши дош юкъера дӀадаьллийра, цу юкъера Чечено-Ингушская республика яра йиснарг. ТӀаккха вай арадевлла дара. Цхьа а низам догӀа а ца деш, совет Ӏедал дуьненна юкъара лелаш долу низама, амма цкъа а низамаца юкъе дахана дацара вай. Арадовлуш и низам лардан дезаш дацара вай. Амма цхьанне а ала хӀума ца хилийта, и низам лардеш, вай хилла болу цу хенахь хьалхабевлла хилла болу нах шайн кхетам хиларе терра, цунах юкъа тӀехь проблемаш ца хилийта, нисдина дара шадерг, чӀогӀа дика нис а дина, тахана цундела нохчий бух бу, пачхьалкх бу. И бух гӀалгӀаша ца хилийта, питана дара юкъадоьллина. И Ингушетин дукха хӀумаш, ГӀалгӀай махкан дукха хӀумаш лур ду аьлла, тоьшалла дира гӀаскхаша, гӀаскхаший агенташий. Ю и хӀинца волу хьакама хьалхаваьлларг Ингушетин Москвана хӀоттийна волу сага, Калиматов бохуш вига, цуьнан ваша вара Алихан бохуш. Иза ФСБ белло, иза офицер ФСБ вара. Саратовехь болх бина а волуш, вай цӀа тӀом бина а волуш, шиъ орден За мужество а йолуш саг вара. Иза цу хенахь и нохчий гӀалгӀай юкъ къаьстачу хенахь, цу хенахь и гӀалгӀай мохк дӀакъаста беза нохчичун, Россица биса беза, нохчичун дӀакъаьсташ бацара, Россица хуьлу я маьрша хуьлу бохуш вопрос да, хаттар дара цигахь лаьттарг. Россица хила деза вай аьлла, и Алихан Калиматов военный, силовой ницкъаца уьш ларбеш, и ма яйта бохуш буй, Россица вай ма хилийта бохуш болу гӀалгӀай буй, уьш юхатухуш лаьттинарг хӀинца волу хьакам Калиматови ваша вара Алихан Калиматов боху. ХӀинца волу Махьмуд Ӏела вуй, Мухьаммад Ӏела вуй, волу Калиматови ваша, жима волу ваша вара. Иза 2007-гӀчу шарахь вийра, цхьана ГӀалгӀай махкахь вийра иза, цхьана КВ чуьра ара волуш. Ца хаьа суна, и хьан вийна, цу юкъе даьллинарг, цу юкъе баьллина болу полах кхета, цу юкъе вала веза, хӀунда аьлча цигахь ГРУ яра, ФСБ яра, вай тӀемало бара, дуккха а кхин хӀумаш дара цу юкъе. Цунах кхетий, къастий. Ца хаьа суна, амма и Алихан Калиматов, иза гӀаскхаша Герой России, России турпалхо аьлла, церан чӀогӀанаг ву аьлла, веллачул тӀаьхьа цунна и медаль елара, ФСБ директор Бортников ву цӀа а веана, цуьнан зудчуьнга, цуьнан кӀантана дӀа а луш. Алихан Россица хила лууш, Россин муьтӀахь саг вара. Орден Мужества, Герой России, иштта луш а яц, тӀаккха чӀогӀа веза вуьйцу-кх цара хӀинца, цунах юьйш а, хьуьйш а Ӏийна со, чӀогӀа веза вуьйцу-кх цара иза хилла бохуш. ХӀинца Калиматов и Мухьаммад, Махьмуд вуй, мила вуй, иза хӀинца куьйгалхо хӀоттавара, иза цу Алиханний некъ дӀабахьара хета суна, и церан и доьзалла, Зязиковара санна, чӀогӀа царна тешаме, царна чӀогӀа безаш хилар. Цундела довзийтархьама дуьйцу ас. ТӀаккха вай республикаш дӀасакъаьстар, дӀасакъаьстинчу хенахь, по факту аьлча, долу хьолан хьаьжча, ГӀалгӀай махкахь вай цхьанна агӀо тилла яцара, вай цхьанна агӀо саг това, саган дарба дан а лазийнарг, беженцаш тӀелаца, тӀамах бойда болу мухӀажарш тӀелаца меттиг болуш меттиг бацара, вай Нохчийчоь йоккха а яц, цу Нохчийчохь чулаьллина бӀе эзаршка эскар дара гӀаьскхи. ТӀаккха хӀинца шолгӀа тӀом болуш хенахь 150 эзар нохчий хилла бохуш дуьйцу. Кхин а алсам хилча, хӀинца гӀалгӀай дукха къам дац, доккха къам дац, цу къомалла а оццул тӀе адам даханий теша аьлла, адам тӀедахана лаьтташ а дара. Бисина а бара. ТӀаккха цу юкъе, вайна юкъе питана доллий, вайна юкъе зулам дайий, цхьа а проблема яцара. Амма Аушев волуш хенахь, Аушев гӀаьскхи эпсар ву, Дудаев хилла вай гӀаьскхи эпсар, виса висар Аушев гӀаьскхи эпсар. Амма шен декхара, цхьацца берш реза боцуш хуьлу Аушевна, цхьацца хӀумаш чекх ца даьккхаре, кхин ца даьккхаре аьлла. Но шен долу хьоле хьаьжча, Аушевс Джохари Аушеви барт хилла аьлла хета суна, хӀунда аьлча доза хӀинца тахана дуьйцуш долу доза доькъуша, цу шиммо барт а бина дӀадаьлла дара и хӀума. Нохчашний, гӀалгӀашна юкъахь доза дийцар, къомнашна юкъахь хилла а дац цкъа а. Я хӀинцул тӀаьхьа кхин хир а дац. ХӀара болх беш берг ФСБ ю, Путиний, Патрушевий ву. Ас хӀинца дуьйцур ду шуьга иштта, дуьйцуш шадерг а. Вай хьаькамашна юкъахь, Аушевний, Дудаевний юкъахь и кхолладелара, и хаттар. Кхолла ма деллинехь, цу шимма охьахиъна шаьшшинна юкъахь къастийра. Цул тӀаьхьа Зязиковий, Кадыров Ахьмадий волуш хенахь, юха а цкъа айдира и, юха кхин дийца а ца дуьйцуш дижитара иза. Иза вай кхин дуьйцуш хьадогӀур ду вай. Юха хӀара шолгӀа тӀом вай баьллачу хенахь, вай Нохчийчу дуккха эскар а оьзна, дуккха вайна беш ницкъ бара, геноцид яра, военный тӀеман преступленеш яра, тӀеман криминал яра гӀаьскхаша еш, преступление против человечности яра еш. Вай тӀемалой берш, вай беженцаш берш цигахь шена лечить, ну, шена дарба дан, дӀалачкъа, кхидерг дан аьттонаш хуьлура вай, иза дерг долуш ду. Юха ГӀалгӀайчохь и Ингушетия, республика, российский республика ю бохуш лаьтташ яра, цу чохь Нохчийчохь деш дерг дан аьтту бацара. Конституционный строй ма ю, точечно еш яра и операцеш. Иштта кеманаш далийна, танканаш ялийна, танканаш ма ялийра цара, кеманаш далийна, дӀахьакха йиш яцара. Цундела цу чохь буьйцуша баккъала аша цхьа кинжальный боестолкновение, шо точечный йош бохуш, кхара операцеш ян хьовсар, вайчара шайн дуьхьало юра, иштта дуккха болх, шайн массарна гина хӀумаш ду вайна уьш, хезна хӀумаш а ду уьш, хӀора дийнахь, но ГӀалгӀайчуьра, кхечу Кавказера республикашкахь тӀемаш бара боьлхуш, бойуш нах бара, хи санна дойуш адамаш дара, бехке вуй, ваций, юххе лаьттиний, юха гӀо диний, бепиг деллий, террорист олий дӀавоккхар. И хӀума хьал лаьтташехьа, ГӀалгӀайчохь Россияхь йоцу маршо яра. Россия чохь оппозици яра, Мухьаммад Евлоев бохуш вара-кх, Ингушетия.ру. Цхьа жима саг, воккха саг вацара иза, леш хенахь 26 шо кхаьчча, 28 шо кхаьчча, 40 шо кхаьчча иза саг вара иза, юрист а вара, журналист вара, активист вара, иштта, амма цу ГӀалгӀайчуьра ара а ца волуш, Евлоев Мухьаммад, Магомед Евлоев вуьйцуш а хезна хир ву, Ингушетия.ру бохуш цхьа сайт яра. Россица царна дуьйцура цара къамел, россиянаш долчухо, амма аша цхьа чӀогӀа дерг дӀа олуш сайт яра-кх иза. Иза Зязиков президент веанчу хенахь, гӀаьскхаша дӀахӀоттийначу хенахь президент, 2003-чу шарахь дара, 2002-чу шарахь. Со биргал дӀа ца аьлча, нийса хир дацара, 2002-чу шарахь, 23-чу маехь, Зязиков нарушенеш еш, фальсификацеш еш, Аушев дӀа а ваьккхина, Аушев кхин хоржар воцуш, кхин выборшка ваха а ца вахийтара, цу хенахь президенташ бара уьш, президенташ цӀе олура, юха цул тӀаьхьа глава аьлла хийцара цара. Зязиков шай ши йолу ресурс тӀе а яхийтина, Зязиков хаьржира 2002-чу шарахь. ФСБ офицер вара Зязиков, военный хилла волу, Аушев дӀа а хилийна, хӀара охьахиира. ХӀара охьахиъча дуккха а зенаш хилар, дуккха а вон белхаш бира, амма царна дуьхьал а хӀоьттина, и бойуш болу нах буьйцуш, и харцо юьйцуш, и Магомед Евлоевий, Мухьаммад Евлоевий, цуьнан накъостий бара. Юха Мухьаммад Евлоев 2008-чу шарахь. Зязиковий, Калиматовий вуй, хӀинца волу главаий, Зязиковий. И шиъ, Википеди чохь яздина ду-кх шуна информаци. Ас юьйцург шайга открытый, хьайиллина интернет чохь йолу информаци ю шуна ас юьйцург. Цхьа хӀума сайгара дуьйцуш дац шуна. Цу тӀехь дерг харц дерг, харц далахь, тӀаккха са а харц хир ду. Зязикови, Калиматови ши зуда, ши йиша ю. ХӀара шиъ вовшен ши бажа ву. ФСБ-ни шайн болх бу, ФСБшникаш бу. Кхечу маьрша гӀалгӀаша кхачийтан дац Ӏедал. Евкуров военный вара, Аушев военный вара, гӀазкхаша шайн карара далийтан дац шайн офицершкарий, шайн нахаригара бен. И Ӏедал. Юха 2007-чу шарахь Зязикови ваша вийра. Хьан хетарехь, ваша вара кхин цуьнан вийнарг. Я шича вара, иштта уллера нах байара Зязикови. ХӀунда аьлча Зязиковс инзаре дукха зе дира. ГӀалгӀай къоман дира, нохчийн къоман дира. Зязикова вуй я хууш биргал а волуш, нохчийн, гӀалгӀай къоман мостагӀа ву. Иза цхьа шеко йоцуш, цхьа шеко йоцуш саг ву Зязиков. Юха 2008-чу шарахь Магомед Евлоев, и ingushetia.ru сайт хилла волу редактор, цу чохь болх беш цуьнан кхин накъостий бара, ша вацара, и ша болх беш верг. Амма и юьхь, лицо олу цунах, изий, и цӀейий Мухьаммад Евлоев яра, Мухьаммад Евлоев майра кӀант а вара, хьекъал долуш кӀант а вара, гӀалгӀашна боккха бохам, эшам хилар и вийначул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча цунах боккха пайда бийр болуш гӀалгӀай къоман кӀант вара. Дала гӀазот къобал дойла цуьнан. Амма суна ца хаьа билгалонаш цу юкъахь церан хилла хӀумаш а, цу юкъахь и муха лелла а, шадолу хӀума сайна ца хӀума аса дуьйцура, аса сайна кху агӀор гуш дерг, арара агӀор гуш дерг дуьйцур ду аса. Кеман тӀехь Евлоев Мухьаммадий, Мурат Зязиковий, президент Ингушетии, цхьана кеман тӀе хьавеара. Хетарехь, ӀегӀа а вина, хьавало аьлла хиллехь, я ца хууш тӀе нисвеллехь, я Евлоевс эцча билет эций хиъна, Зязиков тӀе хиъна, муха хилла ца хаьа, цхьана кеман тӀехь и шиъ Магасехь охьавоьссина, Магасехь охьавоьссича, министр МВД вара Медов бохуш, Муса Медов бохуш. Иза Делан мостагӀа, боьха нохчийн, гӀалгӀай къоман мостагӀа ву и министр МВД волуш ву. ХӀинца дийна вац ца хаьа суна, цу хенахь суна дагавогӀу, дукха нах байиний, дукха нах бойуш цу юкъе лелла саг вара иза. Цуьнан охраннико ИбрахӀим Евлоев вара иза, кхуьнан тайпана саг ву и, амма иштта уллера гергара вац и, фамилия цхьаъ хилар. Цо висок тапча а хӀоттийна, Мухьаммад Евлоев вийра, и активист, и журналист, и накъост. Юха Мухьаммад Евлоев вийчу хенахь Зязикове бехк бира, и Мухьаммад Евлоев вийна волу ИбрахӀим Евлоева, дукха хан, цунна хан ца, неумышленное причинение смерти по неосторожности яра цкъа дуьххьара йолу статья, ца хууш вийра, нисделла аьлла. Юха превышение должностных полномочий аьлла, иштта статья яра цигахь. Амма и шадерг а кегадина, дина, ши шо хан туьйхира, кхайкхира ИбрахӀим Евлоевна, и Мухьаммад вийначунна. И юха апелляци, обжалование йина, условно хан туьйхина, и арахь витира. И арахь ма витина, МВД-но юха повышение йира. Медов Зязикови саг вара, ФСБшник, генерал ФСБ ву Зязиков. Цуьнан саг вара, цара вийтина вара. Юха ИбрахӀим Евлоев вийра, и Мухьаммад вийнарг. Дукха хан яьлла иза вийра. Иза тамашийна вийра нисделира. Цуьнан Евлоевара шаьш вийна аьлла чӀир тӀе а ца лецара, амма вийра-кх иза. Хетарехь, я Евлош ве а вийна, и кхайкхадан йиш йоцуш, хӀунда аьлча чӀогӀа гӀардаьлла хӀума дара иза. И дара цигахь дерг, я ФСБ-но шаьш дӀаваьккхинера Мухьаммад Евлоев. Информаци дӀа ца яхийта, хӀумаш ца дийцийта, гӀар ца далийта. И герз тоьхна вийра-кх и Мухьаммад Евлоев. И ИбрахӀим Евлоев. Мухьаммад Евлоев вийначул тӀаьхьа Зязикови чӀогӀа авторитет охьаелира, чӀогӀа дуьнен чохь дийца долийра. Мухьаммад Евлоев чӀогӀа дуьненна а вовзуш, Мемориалица болх беш, дуьнен юкъара низам довза а довзуш, лела хууш кӀант вара. И хӀума цуьнан гергарчу наха а, цуьнан накъосташа а айа а дина, дикка цунах резонанс йира-кх цара. ТӀаккха и резонанс йинчул тӀаьхьа Зязиков дӀавала вийзара. И Зязиков дӀа а ваьккхина, ши бутт баьлча, Мухьаммад Евлоев вийна ши бутт баьлча, 31 августехь вийра Мухьаммад, 31 октябрь, 2021-гӀа октябрь, 2008-гӀа шарахь, мила вара, Евкуров, мила вара, Юнус-Бек Баматгириевич Евкуров, цкъа президент ваьттара, юха президенталла дӀаделира церан 10-гӀа шарахь. Цул тӀаьхьа глава аьлла цӀе а кхоьллина, 2019-гӀа шо кхаччалц. Со хӀинца тӀевогӀуш ву шуна окху событешкана. Военнинаг хӀоьттира Ингушетехь. 2019-гӀа шо кхаччалца, и митингаш хиллалца, и латта къуьйсуш долу и митингаш хиллалца, и хӀума хилар. ТӀаккха юха метача Юнус-Бек Евкуров, хӀинца-м ша замминистра обороны вала, генштаб вала цхьана ву и. Ца хаьа суна билггал хӀинца хьажа ца аьлча, ву заместитель министра обороны ву и. Я мила ву олу цунах, векал олу цунах, я цхьа ву и, наиб ву и. Шойгу наиб ву и. Юнус-Бек Евкуров Нохчийчохь тӀом бина вара, нохчашна дуьхьал тӀом бина вара, гӀалгӀашна дуьхьал тӀом бина вара, амма шаьш вийнарг Кадыровара ФСБ-н метача ца еш, дакъа дӀа а долуьйтура Евкуровс. Дика ву бохург дац шуна, саг бой, дакъа хӀунда ца долуьйтура цара цу тӀе даьлча? Ваша Кадыровари, и ФСБ, и церан метача-м вообще конченый хӀумаш ма ю, вообще хӀумма йоцу хӀумаш ма ю, мотт бийца а хӀумаш ма яц и, дакъа хьа ца луш берш. Шаьш вийна волу шайн мостагӀчун дакъа хьа ца луш. Вообще яа ма яц, адамаш ма дац и уьш. Вийна волу мостагӀчуьнца дакъа тӀом беш верг. Амма Евкуровс и дӀалура тӀаккха, цхьацца критика хуьлура Евкуровн, тӀаккха Евкуров ша цхьа политика лелайо бохуш, тезет вахний, цхьацца тӀемалош хилла бохуш, иштта Кадыровс цхьацца критика еш, цхьацца хӀума хуьлура церан цигахь. Военный ФСБ бара вовшен реза боцуш. Военным Евкуров вара действующий офицер, гӀаьскхи офицер, эпсар. Кадыров агент ФСБ вара, тӀаккха чухоьхкура ФСБ-но цхьаъ аьлла, важа аьлла, тӀаккха ши и должностное лицо вара и шиъ, тӀаккха вовшен цхьацца дардацар хуьлура церан. Юха Путинс хьалагулвина ши миска. Всё, хӀинца берт ван вийши аьлла, иштта юха, иштта цхьа вовшен цхьа Ӏамилаш дина, юха берт вохуш санна цхьа кеп хӀоттира цара. Амма и хьала, суна боху, Ингушетехь, ГӀалгӀайчохь маршо яра. Маршо бохург хӀинца кхуза Германехь йолу маршо яцара цигахь ерг, хӀунда аьлча бойуш нах бара, хьо бегаш йина Россияй гӀалгӀай мохкий бекъабала беза, Россияй нохчий мохкий декъала маршо яла еза нохчашна аьлча, хьо экстремист, терроризм, враг народа лаьллуш, сразу вуьйш вара, террорист вуй, исламист вуй олий. Даже цхьана юкъана листовкаш кхийсара. ХӀинца чубихкина гӀалгӀаш бац, гӀалгӀай бац, цара тхо Россия отделиться а дина, дӀа а къаьстина, Грузия дӀакхета лаьара тхуна бохуш цхьа листовкаш кхийсар, уьш иштта дискредитировать бина, цу тӀехула чубихка хьовса. ТӀаккха шуна гина хир ю-кх цхьа съёмка, цхьа кусок хадайина, цхьа гӀалгӀачо, дага ца йогӀу суна воккха саг вуй, иштта Ингушетия даимана Россица хилла ю, тхо Россина дуьхьал хилла дац бохуш. ТӀаккха муха массара и муха эр ду, иза важа олуш ду. ГӀаьскхи паспорт кисан доьллина лелаш верг вуй, цо и вообще къамел дан йиш я яц шуна. А и тюрьма чу а вахана, решётки чу волуш верг вуй, цуьнан шен линия защиты хуьлуш ю шуна. Аса и дика ву, суна и вовзаш вац и саг. Просто и къамел дича, ша верг а метта волура, таханара кхо шо совгӀан ю со, кхо шо, 15 шо а ду со, цхьа хӀума дуьйцуш суна, айса дуьйцург Москва волуш хӀума дийца волавелча, аса дуьйцург со, соьца и къамел поддержать дан, соьца и къамел дан ца баьхьаш нах хуьлура вайн. Цундела шех дуса деза шадолу хӀума тюрьма волу саг ву, цхьа аьллийрий, иштта аьллийрий аьлла. Киснахь паспорт долчара, тем более гӀаьскхи паспорт долчара, и къамел дан меттиг бац, цундела хьаэца бакъо яц вай. Амма ю вай хьаэца бакъо, судехь защищаться дан йиш ю вай. Вайна дан лучу агӀо. Цхьа а методаш неприемлемый яц. Аса и цо муха аьллий, ца аьллий юха боху суна, ца хаьа цо и муха эр. Боккъала а мош, воккха патриот ду и гӀаьскхи. Ца хаьа суна и. Цхьа хӀума дара-кх цигахь хьа а хаьдда. И хӀума царна тӀекхолла гӀерташ бара. Ингушетия, Нохчийчуьра араяла гӀерташ юй, Российчуьра араяла гӀерташ юй, иза вуй аьлла. ХӀунда аьлча тӀаккха хьо автоматически террорист хуьлуш вара, уже хьуна отделение развал России олуш цхьа. Ю исламист, каратист олий, дӀа чу вогӀуьйтура. ДӀа чу ца вогӀуьйтура, вуй дӀавоккхура-кх саг. Ю и ша йолу и энерги отрицательный, цхьа адам реза доцуш гулделла дара. ХӀунда аьлча ГӀалгӀайчохь ахь отделение хьал халифатти ахь ца йийцчарний, цхьа радикальный ислам ахь ца дийцчарний, хьоьга иштта Ӏадуьйтура хьо. Иштта барт бара, Ӏедалий бара, гӀаьскхи Ӏедалий. Евкурови в том числе. Къомий. Шайна юкъахь иштта барт бара-кх церан. Дика ду оха, тхо Ӏад Ӏа шуна, оха и ца дуьйцу шуна, тхо дай а ма дай аьлла. Иштта. Амма и хьакхавелларг вуй дӀавоккхуш вара. Бехк боцурш байара дуккха, бехк берш байара дуккха хӀума дара цигахь. Йоккха базар яра. Дийнна Кавказехь яра базар, ФСБ-но йина хаос яра иза. Цу ФСБ-но чу а баьккхина, шайн агентури царна. Боху гӀурт бара цу юкъахь. Хьо хьаьнца ву, хьо хьенан мила ву, ца хууш тӀе волара наггахь, оха путаница юкъахь. ТӀаккха и жим-жим нах бехлуш, шайн дуьхьал ваьлларг бех ца луш, дуьхьал ваьлларг и дӀа а воккхуш, иштта боккхуш, шаг за шагом, step by step бохуш, шайн хьаькхна, шайн и Ӏедал дӀахӀоттийра цара, шайн боьха Ӏедал. Юха дуккха гулбелла нах бара, реза боцуш Евкуровна, Евкуров дӀаваккха лууш нах бара. Ну, Евкуров дӀаваккха лууша тӀемалой цхьаъ, оцу Евкурова лелош йолу политиканий, ахча даарий, ахча дууш ша йолу республикаш ю, ша болу хьаькамаш бу, и ахча адамийн хьакъ дууш берш, и хьаькамаш бу, адамийн хьакъ даа боьлхуш а бу уьш цу балха. Кхин цхьа а болх бац, нохчийн къомах, гӀалгӀайн къомах, суьйлийн къомах, я кабардинийн къомах, цхьанна а къомах къахетта боьлхуш бац, я гӀо дан боьлхуш бац. Уьш шайн бюджет юуш, пилить еш, юкъа юкъуш, Ӏийбохуш бу уьш. Цундела цаьрга кхин крокодиллиг жижиг ма даьа баха санна хӀума ду цаьрга баха. Цара и лелийр ду, кхин цхьа маьрша яллалц, гӀалгӀай мохк маьрша баллалц, нохчийн мохк маьрша баллалц, тӀаккха иза, и санна нах а вайн юкъахь карийр бу, но уьш вай дӀабаха йиш хир ю, коррупционерш бац уьш. Евкуров, и адам реза доцуш дара, адам реза доцучу хенахь иза, мила вара, Евкуровна дукха хенахь дуьйна дӀа реза воцуш, собар делаш, мича вара хӀара? Бакъ. Идрис Абадиев бохуш ву. Идрис Абадиеви, дукха хенахь, иштта хьо цуьнан биографи хьажа волавелча, мичахь болх бина, хӀун дина а хиъча, выводаш яло-кх дуккха хӀуманна тӀехь. Муьлхачу даржашкахь хилли, хьаьнца хилли, хӀинца хӀун даржехь вуй аьлла, тӀаккха цхьа мехкан кхел бохуш организаци ю, кхоьллинарг, мехкан кхел, иза, хьан хетарехь, Калиматовашца связанный, ФСБ-ца связанный хуьлуш ю и организаци. ХӀунда аьлча ша берш а чу бихкина, Абадиева чу ца воьллина, ша висина. Абадиева цхьа фигура йи. ТӀекхойкхуш вац Абадиевин, хӀара ву и аьлла бехкинарг. Но и нохчий, гӀалгӀай конфликт цунах еш хилларг Абадиев ву. Хьал Бузуртанов бохуш, иштта цхьа полудурок эр ду цунах, и саг а тоже цхьа хир ву иза, цхьанне белло хила меги, полезный идиот хила меги, но иза цхьа тӀехьаьжча, цо хьадо къамеле хьаьжча, цхьа полудурковатый цхьа саг ву. Цу хӀуманна хьалаваьлла хилларг, именно къоман юкъахь митингашкахь операцеш возглавить еш хилларг, хьагин, хьагуш верг, ца гуш а нах хилла хир бу цигахь, хила а хуьлуш обычно. И Абадиев ву. Идрис Абадиев бохуш. И Абадиевс дукха хенахь дуьйна да, мила вара, Евкуров Ӏедале веанчу хенахь, обращение еш, дӀаваккха веза Евкуров, Евкуров ву, ву бохуш, шен оппозици вара кхин цу хӀуманна. ТӀаккха Евкуровси, Кадыровси куьг таӀдина, латта доькъу аьлла цхьа хӀума дира. Иза уже, и хӀума, иза Москвано дайтина дара цу шинниг. Я Кадыровиг хаьттина дац, я Евкуровиг хаьттина дац. Хьан вала ший аьлла, шуна гинехь, и Матовников ву, и мила ву, и цхьа ву-кх, Северо-Кавказский округ. И тӀехьа лаьтташ а волуш, Кадырови, Евкурови куьг таӀдеш цхьа хӀума деш бу-кх цигахь. Россия ю цу тӀехь, Россино ца дича, и дан йиш яц, Россино цхьа звонок йича хенахь, ший и балхара дӀаван, ни и кета хийцийта, ший и балхара дӀаваккха йиш йолуш, ши саг а ву и шиъ. Кремль чу, хьан телефон хьан тоьхначул тӀаьхьа дӀаваккха йиш йолуш. Цундела вай эрна ду, бекъ Евкуровни, бекъ Кадыровни тӀе бехк биллар. И шиъ а шаьш балха ма веанехь, шаьшна приказ выполнять деш, омар шайн тӀедиллина кхочушдеш, ваьв йиш саг, цу шинний карахь цхьа кӀад дац, ахча даа йиш ю церан, хӀунда цхьа хьаькамалла леладан йиш ю, амма царна тӀехь лаьтташ маьрша вац и шиъ. Евкуров мел алсам маьрша ву, Кадыров ял, Кадыров оццул а вац маьрша. Хотя тера цхьа ший, цхьа ши сапог ю. Евкуров ю йоккха сапог, хӀара ю йоккха цхьа сапог. Ну, иза уже дийша йиш ца хилла цу шинний. Цхьаъ служить деш хилла, важа шен дена юххе ваьлла, я Ховсюрта, школа ца хилла, висина хилла. Амма и событеш хилли, цхьа кхаъ ду. И адам арадаьлли, адама чӀогӀа реза дацара. Байъан нах бара, гӀалгӀа бара, гӀалгӀа кӀентий бара, гӀалгӀа зудабераш дайара, хӀинца Сокуровс элира, кхин Путиница къамел деш: «Первый раз вай цхьа хӀун яа динарг ингушский женщин чу йоьллина туда-сюда». Первый раз дац, ингушский женщинаш байъан, не просто чу бихкина, уьш байъан гӀаскхаш. Шахидка юй, оцуьнан йиша юй, окхуьнан зуда юй, яра юй бохуш, оцуьнан нана юй бохуш, байъан меттигаш бу. ГӀалгӀайчохь а ду, Нохчийчохь а ду, Дагестанехь а ду. Юха цхьа гӀалгӀа зуда ю-кх чохь йолу Саутиева бохуш, цхьа чу боьхкинчаьрца царна. Юха долу хьал уже герга дахана адам реза доцуш ду, а тӀаьххьара цуьнан тӀадама уьш кхерабалар, Москва кхераялар. Иза аса хӀинца дӀагойту шуна сен тӀадамаш. Суна и хьалха сайн хьалха деш ала дицделира суна, суна цхьана вай накъост ву, подписчик ву, комментарий яздича, дагадаийтина суна, и дан а дара иштта, спусковой механизм яра. Цу хенахь чӀогӀа кхерабелар. Кхерабалар ша ду, Ӏадабинийра. Всё, хӀинца дӀадоладелла кхара аьлла, уже цу тӀе даьллийра. Иза Буданов вийна волу Юсуп Тимирханов тюрьма чохь, кхара вийчу хенахь, муьлш бохуш, 18-чу шарахь. Как раз и митингаш йолаелли, уже адам реза доцу. Цу юкъахь ду-кх иза. Адам гӀотта хан яра кхин гӀалгӀа, выплеск энергии эр ду-кх цунах. Иза яра еш. Иза вайн нохчашна чӀогӀа гӀуллакх дара шуна. Уьш бахкар, бахка а баьхкина, йоккха тоба яра гӀалгӀа тоба, шайн байракх а йина. Уьш бахкар-м, хӀета юьхькӀам царна шайна а бу, вайна а бу, вай герой вари, нохчий, гӀалгӀай цхьа къам ду. Кхечу къомара нах баьккхар, дуьнен тӀера цӀа эгӀар нах цу тезета кхача хехча. Иза вай дина Кавказан масал дара, вай цхьаъш хилар, цара цу хенахь динарг уьш баккхара, шайн айеш духха а яра, церан дин Кавказе айеш духха а яра. Оцу хӀуманах кхерабелара Кремль чохь Ӏаш берш. ХӀинца хьовсалаш. Аса и видео гойту шуна. Цул тӀаьхьа и уже запустить йира и механизм. Разделение чеченский, ингушский. Нохчий, гӀалгӀай шина къоман юкъа мийна йиллина. И мийна еллачу цара окху кхаа шарахь дукха болх бина шуна. Вай иштта йолур ю шуна и. Вай просто, вай хӀуманах кхета а кхета, дика разобраться а дина, суна чул а подробносташ хууш кхин а нах хир бу кху юкъа, гӀалгӀа хир бу, нохчий хир бу. Иза вай цу тӀе кхочур ду вай. Иза чӀогӀа вайна диц ца деш, диц дезаш ду кхин. Дийцийта, шайна ма-тов дийцийта, вайна бакъдерг хаьий, всё, цул тӀаьхьа хьалкхуьуш долу чӀогӀа диталахь, да, иза-м гӀаскхаш еш, спецопераци яра аьлча духуш ду и. Аьшпаш бохабан атта ду. Ну, хьовса вай, хӀинца гӀалгӀай цига бохуш, Юсуп-Хьаьжа дӀавуллуш хенахь, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. БӀе эзаршкахь, бӀе эзаршкахь адам дара цигахь гулделла, сотни тысячи адам дара. Юсуп-Хьаьжа веача, хьо ник цӀена а долуш, ахь арабаьккхина болу некъа бертахь хуьлу бохург и дара. Юсуп-Хьаьжа-м бертахь ваьхна, бертахь декъала хилла нохчи, гӀалгӀа, турпалхо ву. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Муслим! Хьовсийша, мел адам дара цига арадаьлларг, мел дукха адам деара, массо а нохчашна цу хенахь чӀогӀа кхерабелара гӀаскхий. Уьш кхерабеллачу хенахь церан коьрта чу деана шайн, иза Сталинан метод ю. Тахана Путино придумать йина метод яц иза. Иза дукха хенахь дуьйна да. Дукха хенахь дуьйна да и метод использовать йина ю. ХӀинца Сокуровца къамел деш хенахь Путино боху, 2000 территориальный спорш ю, уьш охьаэккхина минаш ю вайна юкъе. Кху Европехь и хӀума переступить дина, дегӀабойла оцу хӀуманах. Европано шайна юкъера, шайна вовшийн тӀемаш бина бу шуна, уьш цхьа мотт болуш бац шуна, цхьа къомах, цхьана деха хьабойла нах бац шуна уьш. Шайна юкъа дуккха миллионами адам бийна, Первый мировой, Второй дуьненан юкъара тӀом беш, миллионами вовшийн адамаш байина. Второй, шолгӀа дуьненан юкъара тӀамехь 7 миллион немцо вийна, французаш байина, англичанаш байина, вай, хӀара Европа мел ю тӀемаш бина бу уьш, хӀара кхин истори мел ю кху Европа, хӀорш тӀемаш бина бу. Кхарна юкъахь доза дац. Хьо машенахь вогӀуш хенахь навигатор тӀехь, улича, урамаш тӀехь болу мотт хийцабеллачу хенахь, хаьа хьуна хьо кхечу махка кхаьччий. ТӀаккха вайна юкъахь и дуьйцийла дац. Я цкъа а дийцина дац. Аушаз Дудаевс ца дийцина, маьрша ши саг. И вара, цул тӀаьхьа кхин маьрша хилла а вац, вайна хьагина пока что. Шин маьрша, ши республика маьрша а йолуш лаьттана хилла бу. Ну, цул тӀаьхьа Масхадов уьш ца буьйцу, Ингушети кара агӀо дуьйцу ас, юха хӀинца кхара дӀахӀоттийна долу Кадыровера Ӏедал а дуьйцу. Царна юкъа уже маьрша вайна гина саг вац. Цу шинна юкъахь шина Ӏедал белло, вай хьаькамаш бу кхуьш. Царна юкъахь, цара шаьш, шаьшна юкъахь къастадина, цхьа къам юкъа а ца хьийзадеш, дӀадаьлла хӀума ду. Вай къам юкъа хьийзадан йиш яц, бакъо яц. Юха адама арадела, адам кхайкха, кхайкхачу хенахь и мехкан кхелли, цхьа хӀун яздина кхелли, вуьш хӀинца муха до? Цхьацца разный наха, блогерш, кхечара охьа, хьан дуьйла хӀара ду олий, адам меттах доккху. И адама реза доцуш долу адам, и негативный энерги, и акцент оцу тӀе хила езаш йолу, юхка уровень хила езаш йолуш. Оцу гӀазкхий шайн даийтина долу, шайн латтош долу Ӏедалан реза боцуш болу нах, и акцент жима сместить еш ю и. ХӀунда аьлча и энерги цхьанхьа яхийта езаш ю. Юха юьлуш мийна ю. 10 шо даьлча, 20 шо даьлча, юха книгаш язйо бохуш, Ӏаш цхьа Бузуртановий, Абадиевий бохуш болу нах, книгаш язйо бохуш болу наха, цу юкъе оьзда доцург, гӀиллакхехь доцург, аьшпаш, откровенный аьшпаш, за клевету чу бохка безаш нах ма бу уьш, цара уже еш фальсификация истории ма ю еш. Иза-м хан-зама а хилахь, и Ӏедал хийца а делла, вай маьрша довлахь, жоп доьхур долуш нах ма бу уьш, цара еш деш дерг-м доккха зуламий, доккха питаний ду. Абадиева казакашна хьалхаваьлла лелаш казачество цхьа хӀун динарг ву. Бузуртанов-м вийца ца оьшу аьлла хета суна, иза-м вообще коьртана дика ву аьлла ца хета суна. ХӀара Абадиева ша хӀун леладо а хууш, шен болх беш саг ву. ТӀаккха цкъа дуьххьара арабевлча, вообще нохчех бохуш хӀума дацара. Нохчийн къоме бохуш хӀума дацара. Иза ду шуна 2018-гӀа шо. 2017-гӀа шарахь шуна ма хаъара, хӀинца массарна а хууш ду, Нохчийчохь цул тӀаьхьа а бойуш хьабаьккхира, ю, 18-гӀа шарахь, 29-гӀа шарахь, уже гӀардаьлла доладелча, лахделира и нах байарш. Сулейман Гезмахмаев, кадыровский полк юкъахь хилла волу, хьа а веана, цо и байина болу нах цхьанна юкъахь, январь-февраль баттахь, 2017-гӀа шарахь, 100 саг хьалаьцна болу. Масийтта 100 хьалаьцна, 100 саг герга вийра гӀазкхаша. ГӀазкхаша царна тӀе болх беш болчаьрга. Церан декъий дага а деш, дӀа а дохуш, къайла а дохуш, хӀумаш леладина, церан паспорташ дийна бу болуш санна уьш. Церан паспорт Сири дӀа а дохуш, шайн сотрудникаш ГРУ военный Сири дӀа а бохуш, цаьрга иштта тӀемало бохуш, дӀа а бохуш, хӀумаш леладеш хан яра иза. Нохчийчохь шен кӀант вийчу хенахь, шен кӀант вийна аьлла, ваьхьаш воцучу хан ю и. ХӀунда аьлча кхинаш бойур болу дела. Иштта бойуш а бара. Тахана хьайн цхьаъ вийна, Даудов бохуш ву ФСБ белхало. Магомед Бутылкин бохуш волу. Цо ван а веана, кӀант шен дена хьалха охьавиллина, охьакхоьссина дакъа вийна волу. ХӀара оха боьха хӀума сацийна хьуна, вуьшта вукхарна дола делахь хьайн бохуш, къамел дина вай гина ду. Иза а спецопераци яра, по запугиванию, вай кхерадеш еш спецопераци яра. Оцу хьолехь лаьтташ долу нохчийн къоме ала хӀума йиш яцара, хьо вистхилча вуьйр. Вуй хан ю и, нах бойу хан ю, хӀинца а дӀадаьлла а дац и, жима лахдалар доцург. Жимма хӀинца хӀара дуьне мел а вайга хьажа доладелла, цу тӀехула жима лахдалар доцург. ДӀадаьлла дац, дӀадер а дац гӀазкхий дӀабахалц. Уьш вай дӀа а бахана, уьш церан агентура вай хьацӀанъяллалц. Иза на десятилетие болх бу, 10 шаршка, 10 шаршка болх бу иза. Юристашна, следователашна, активисташна, массарна а, Ӏедална, спецслужбашна, массарна а бан болх бу и. Военныйчарна, полицина, дин къомо бан безаш болх бу и. Выкорчевывать бохуш ду и, юкъера и мотт бетта хӀума ши гӀазкхашна тӀе болх беш болу нахе дӀабаха. Ю, и сурт хӀоьттинчу хенахь, арабевлла цкъа дуьххьара, гӀалгӀаша вайна тӀехӀоьттина, вай дистхили, вайга, вай задушить дина, свобода слова, шадолу Ӏойдан, легаш Ӏойдан лаьтташ йолу аса хьоле, гӀалгӀа вайх дош аьлла буьйлабелира. Иза дерг дӀадийца ма деза, иштта хила деза иза. Вайна юкъахь гӀалгӀашхьа бытовой хӀумаш дац шуна вай дуьйцурш. Вай дуьйцург вайна гӀазкхий мостагӀчу вайна дуллуш долу питана ду, 100 шаршка юкъ дуьсур долуш. Вай дӀа ца даккха иза. И ду вай дуьйцуш дерг. Вай бытовой хилла, вай цу чохь 100 тысяч, 200 тысяч беженец, 200 эзар, маса су мел хилла нохчий, ГӀалгӀайчохь дойнаш дийр ду, зуламаш дийр ду, тӀаккха и дойнаш, и питана деш, болх беш провокаторш бара. ТӀаккха вай кегий нах сегӀа а бу, чехка а бу, дуккха кхин хӀумаш хилла, иза хаза а хеза, га а гина, иза и дац вай дуьйцуш дерг. ХӀинца вайн дуьйцуш дерг а дац, хӀинца вайн дуьйцуш дерг интернет чохь тролльш бу шуна дуьйцуш берш, дукха берш. Потихоньку, потихоньку полезный идиоташ буй, хала ма хета иштта аларна, гӀалгӀарий, нохчашкарий. Полезный идиоташ тӀе а таттало, я со а ву олий, оьгӀаз а вуй, суна цу гӀенахь цхьана гӀалгӀачо и динийра олий, даг ду. И шаьш аьлча, дагадаийта, шайн нохчичо ма дина шуна, цхьацца хӀума аьшпаш боьттина, шу ахчан тӀехь ле а вина, цхьацца хӀума дина, иза а ма хилла вай. Иза гӀалгӀашка аьлла а ду сан. Шайн нохчичо цхьаъ дина аьлла, дагадаийта шайн гӀалгӀаша а ма дина. И тӀаккха массо а гӀалгӀашка ма ца олуш, тӀаккха и вай цхьа къам хилча, и богӀийла дац. ХӀинца богӀийла дац. Ю тӀе дӀа ма дирзина, охьа ма тов къестийр ду вай, хьо иштта вуй, со вуьшта вуй, говрс яххоккхий, машен чехкхоккхий бохуш, иштта хӀумаш лелийр ду вай, хӀинца и дуьйцийла дац. ХӀинца деш питана ду. И адам ара а даьлла, и оццул хилча, хӀинца и гӀалгӀа гӀовта а гӀойтина, цара и шайн Ӏедал дӀадаккха, Нохчийчуьра Ӏедал ма, и гӀаскхаш хӀоттина долу Ӏедал, Кадыровий, и кадыровчий, и тоба йохуш хенахь, бӀе эзаршка адам, и Юсуп-Хьаьжа дӀавуллуш хенахь, и адам дохуш хенахь, и менчаш иштта ши бӀаьрг дӀайсуьйтуш шаьш мича гӀур бу ца хууш, Аллаху акбар бохуш цара мохь бетташ хенахь, кхерабелла шаьш хӀун леладо хууш бацара. ХӀунда аьлча Буданов вийнарг вара кхара айвина вахьаш верг. А хӀорша Буданов вийначаьрца бара. Будановаьрца бара, хӀара ментиш буй лаьтташ берш. Цундела Ӏадин чӀогӀа бара цу хенахь. ТӀаккха цунах дальше дӀадаха мегаш хӀума дарий, кхерабелла, дийца долийра. ТӀаккха и хӀума хила доладелчу хенахь, цара хӀун до, нохчий вопрос айдо-кх. ТӀаккха цхьацца болу гӀалгӀа сайна гина ю-кх суна и съёмкаш цу чохь. А гӀалгӀай чу ара а волий, хӀунда аьлча нохчий бийца болабелара. Ца буьйцара митинге, буьххье хьала а волий, массарна а хозуьйтуш. Иштта уже отдельно иштта цхьа стол гон даккхо, ви ву иштта даийтина, иштта дуй, вай гӀалгӀай иштта дуй, нохчий вуьшта дуй аьлла, провокаторш буьйлабелара. И видеош хила мега цу чохь. Уьш хила буьйлабеллачу хенахь нохчий, а нохчий ши ала хӀума йиш яц. Дийца а йиш яц, хӀинца тахана кхайкхадан, тахана комментарий язъян йиш йоцуш хьал ма дуй Нохчийчохь лаьттарг. ТӀаккха нохчий цхьа цумаш дийца буьйлабелара, хӀара хӀун ду, хӀе, тхо дийца ма дуьйладелла шу, аьлла, цхьа недовольство, нохчий агӀо. Хеза, со следить деш вара цу хенахь полностью, жадал хӀумане хьош. Цхьа гӀалгӀай чу хьала а волий, хӀе, нах, хӀе, нохчий ца буьйцуш вай. Вай кхузахь долу хьал дуьйцур ду вай тахана, вай нохчий къоман принять референдумин хьайоккхуш ма яцара и гӀалгӀашкара, я референдумин дӀалуш ма яцара и нохчашна, я цхьаьнниг хаьттина хӀума дацара. Но гӀалгӀа парламента ю депутаташ баьккхина шаьш нийса кхаж ца тесий, шаьш кхаж таса ца тесий бохуш. Цхьа боккха тӀулгаш бара, обычно ФСБшный спецоперация яра кхуьйчу. ТӀаккха и хӀумаш а дара гӀалгӀа ма бийца, нохчий ма бийца, национальный вопрос ма декхунах бахара. Шаьшшинна ши главано, шаьшшинна къастаде, къам Ӏадда а дити. ХӀунда аьлча империяш дӀайойр ю, а къаьмнаш дуьсур ду, дисан ду. Империи исчезают, а вай дӀа ца довлу, вай дӀадойр а дац. Дала мукъ лахь, Дала дӀа ца довлийтина, 1944-чу шарахь, 23-чу февралехь вай цӀера даьхна вай цара 13 шарахь, хьи дай дӀадахийтинчу хенахь. Дала къахетамца. Цу хенахь ца хестира шуна, хьо гӀалгӀа вуй, хьо нохчи вуй. Чечен, ингуш, вагон. Всё, кхин къамел деш дацара. Цундела иза диц ма де, хьоме вежарий, хьоме нохчий, гӀалгӀай, вай личный хӀумаш юха а теттина, цхьа жим вай дальше ойла ца ян, кхунах доккха зулам хир долуш, доккха зулам деш бохкуш бу уьш. Селхана Путинций, Сокуровций къамел деш хенахь, недооценивать ма е и боху питана. ТӀаккха кхийта со окончательно Путинс еш операци юй. Путинс ца е хила йиш яцара иза, ма-дарра аьлча. ТӀаккха хӀинца цо деш къамелехь хӀинца хьовсарш цо, хӀинца цо олу. Следовало бы как следует сначала рассмотреть и подумать. Например, отношения среди вайнахов. Я прошу вас относиться к этому очень серьезно. Хезий шуна? Очень серьезно относиться боху, оцу меттигехь цо боху, вай царний, вай долу хӀума чӀогӀа щепетильно хила деза. Отношения между чеченцами и вайнахами очень серьезно относись аьллара, хӀинца ойла еш, отношения чеченцев среди чеченцев очень серьезно относитесь, эр дарий цо. Отношения ингушей среди ингушей, эр дарий цо. Дацара. Цо дуьйцу дерг вайна юкъе питана ду, цуьнца къамел деш волу Сокуров питана долуш ву. ХӀунда гӀалгӀашна чӀогӀа грамотный, образованный бу аьлла цо уьш. Иза-м на самом деле комплимент яц шуна, гӀазкхийн мотт шера хаарама, иза комплимент. Хаам беза хьайн мостагӀчун мотт, цо уьш бу, амма церан и гӀиллакхаши, Ӏадаташи хьайчун тӀера хьо дӀавалара, иза комплимент яц. ХӀинца вай цхьа чкъор кхиъна-кх вай Нохчийчохь, нохчийн мотт, гӀазкхийн мотт дика ца хууш. ХӀинца и дика мотт Ӏема, хӀинца чкъор гӀаьскхи мотт дика бийца а буьйцуш, дика шарбелла. Шай школаш, шай предметаш тӀе хьабохуш. Бу-кх вай хӀинца кегий нах, оцу YouTube чу Ӏаш кхечу нах шайра гӀаьскхи мотт буьйцу, Москва Ӏийна а хуьлу. Амма и гӀаьскхи мотт ца Ӏамийнарш буй кхуза Европехь берш, вай цӀа биснарш, дика ца хууш берш. Уьш алссам нохчалла долуш бисана аьлла хета-кх суна. Хотя необразованный иштта моменташ а ю цигахь, но и мотт хаара кхин дика а дац шуна, вайна ма-хеттара. ХӀунда аьлча цу мостагӀчун мотте царна хьаяхьаш ю церан вайн культура, церан информаци, церан мировосприятие, мировоззрение вайн хьан чу яхьаш ю. Цундела иштта цу Сокуровс цхьа комплимент йой, сомнительный, скажем так, комплимент, да, и гӀаьскхашалла чӀогӀа дика бош аьлла. А потом юха цхьа падишах вара аьлла, хӀинца высмеивать веш. Йинага постанова яра. Цхьа шеко йоцуш цара ешшиг. ТӀаккха цара вайн юкъахь деш питана ду. И питана даржа деш, шай ма-хуьллу, хьан тӀебогӀуш бу-кх уьш хӀинца гена даккха дезаш. ХӀунда аьлча хӀинца Россия маллела хӀума хилахь, нохчий, гӀалгӀай вовшашна тӀехӀотти гӀо дайти ца деза цаьрга. Вовшашна тыл хила ца еза хьалха санна, вовшашна марзо хила ца еза, тӀелаца беженица меттиг хила ца беза, вовшашна сом кховда, бепиг кусок яла йиш ца еза нохчашна, гӀалгӀашна. И ду гӀаьскхашна лууш дерг. Иза ду вай кхечу къомашца а вай дагӀетташ дерг. Хьал цац болу охьаховш гуьржашций, суьйлашций, хӀун аьлла бохуш, уьш дуьйцу, ца мега, ца мега, вай латта ду Ауховский районехь дерг. Цхьа а шеко йоцу, цхьанна дас и шай вай дац а ца боху даже, суьйли буй, ца, тӀаккха хӀинца дуьйцийла дац вай иза. Цхьа дин мохк ма буй вай хьалаьцна. Хьал вай Ичкери мукъа йолуш дийца дезаш момент дари, и тӀаккха цу юкъахь Россица юкъаметтиг къастаза йолуша Дудаевс юхатоьттуш, собар де ма дийцит, Пригородный ма йийцит, хӀара ма йийцит, граница Ингушетии ма йийцит, вай дуьйцийла дац, тӀехӀоьттинарг боккха ницкъ бу, боьха ницкъ а бу, любой момент иштта раз а крючок тӀе зацепить вина, цунах питана дина дӀагӀур бу. Дан а дира. Дуккхачу меттигашкахь иштта питанаш дина, хӀинца дальше дан гӀерташ бу. ТӀаккха хӀинца дальше эр дара ас. ХӀинца кхета а ца кхеташ берш а бу цхьаццаберш, цу юкъе тянуться а дой. Рядовойнаш ца буьйцу ас, цхьа просто зритель верг, комментатор верг, кхин верг. Хьал блогерш бу бохуш берш, цхьацца охьаховшний, хьо хӀун аьлла динарг ву, ша берш а халифатчи еш а бу варш, ю охьаховшан, короче, халифатчикаш бу, ша берш шайн дагахь. Халифатчикаш бац, гӀаьскхи программа еш нах бу, ма-дарра дуьйцу вай, ма-дарра дуьйцу канал ду хӀара. Шайн программа хьаеш, программа хьаяхьаш хьабохуш бу, Путиний, Патрушевий программа хьаяхьаш бохуш. ТӀаккха раз аьлла момент ма хӀоьттинехь, всё, хӀорш гӀалгӀа а хуьлу, нохчи а хуьлу. ЧӀогӀа братья-мусульмане ду, вайна юкъахь дин бен хӀума дац, национальность юьйцуш яц бохуш болу наха, ю раз аьлла шайна ма лиънехь, ю братья-мусульмане болчара дӀа а бовлий, нохчи патриоташ хуьлу варш, гӀалгӀай патриоташ хуьлу варш, суна хӀара дийца, важа дийца олий, дийца била. Айнца ас хӀара дуьйцург, вайна юкъе питана долар, и хьагӀ а ца до. Россия хьагӀ еш яц. Россия, ну, вообще цхьа хӀума доцуш, одним звонком, одним щелчком пальца, ас шан дайн, сацо йиш ю. Евкуров сацо йиш ю, Кадыров сацо йиш ю, Калиматов сацо йиш ю, Ингушетий, Нохчийчоь вовшах туха йиш ю. Цхьанна дега хатта ца хоттуш. А хатта, метта валик, Евлоев Мухьаммад сан вий йиш ю. Машен чу хаьина, президенто, шеца кеман тӀе хьавеача, президент дӀавуьйту, Зязиков. Министр внутренних дело, ши охранник ши чу хьавелли машен чу оле. Зязиков встречать то веана гу и. Зязиков встретить веш. Цунна дуьхьал веана доложил обстановку бара бо Зязиков. ХӀу дан веанера хьо, министр внутренних дел дуьхьал аьлча. Обстановку доложить де веанера республика ша Москва волчуха. То массанага а гуш, открытое убийство, открыто, цхьа вообще лачкъадеш хӀума доцуш. Тухий машен чу хьавой, висок тапча тухий, саг ве вуй, случайно дӀа а гӀой больнице юххе охьакхуссий, дӀабоьлху. И дийца цулли шаьш, искренне далахь шаьш, бусалба ду бохуш далахь, цхьа блогерш бу бохуш йолу, цхьа провокаторш юьйцу ас. Ну, суна хаьа цаьрга дуьйцур дан, церан задача яц и дийца. Церан задача питана дан ду. Ас цӀеннаш буьйцу, цхьацца блогерша а, бойра а бу вайн кхин а хир бу. Зрите в корень. Ораме хьажа веза. Орам бу массо а хӀуманна кего безаш берг, хаа везаш верг. А орама мостагӀа саьрамки корта Кремль чохь бу, Лубянки чохь бу. Кхузахь дерг вай цӀогнах леташ, гӀовшах лета тарве, иза царна беш вай пайда бу. Иза вайна дӀахаа ду. Вайна юкъе зулам, питана ду, навеки дуллуш, навеки вечные. ТӀаккха юха иштта чубоьхкина, и арабевлла и нах, и Саутиева чу йоьллина. Цуьнца цхьаьна кхин а масийтта кӀант чу воьллина. Суна уьш муьлш бу ца хаьа. Царна юкъахь хӀун долу, цу юкъе хӀун долу а ца хаьа суна. Амма суна хаьа, и нах ши шо, кхо шо, ши шо ду моьттуш ву-кх со уьш, кхел ца еш, хьалаьца хӀума доцуш, доказательство йоцуш, и цхьа сформулировать дан дезаш ма дуй и дело, хӀунда аьлча журналисташ массара ши бӀаьрг тӀе а хӀоттийна лаьтташ ма дуй, хӀунда аьлча Саутиева Мемориал юкъера яра, Мемориала единственный настоящий ала мегар долу. Цу юкъахь бара провокаторш, бара хӀинца Черкасов бохуш ву-кх цхьаъ. Тоже чӀогӀа дукха болх бина ву ша, чӀогӀа грамотный саг ву ша бохуш цхьаъ ву. Но и санна, цхьа жима гӀо а деш, шай линиг нуттеш нах бу. ТӀаккха юха Орлови, Марлови, уьш хьалабойла ши. Царех а со ца тийша. Вай кавказскийчарех тийша, со кхечарех тийша. Амма дина бу, гӀо дина бу, къамел дац цу тӀехь. Но иштта цхьа нохчий, именно нохчий эр ду-кх вай. Царна и церан бакъонаш дӀа а йохуш цаьргара. Ну, хӀума дац, нохчий это как бы можно, а кхечарна ма де олуш. И договор дара Путиний церан. Мегар ду, ладно, давай, нохчий оха мочить бо шуна, кхинаш трогать ца бо, уьш кхеча ма баций, уьш байа безаш ма буй аьлла. Ну, ладно, мегар ду олий, иштта, ну, бара цу Мемориал юкъийнаша. Иза вайн хууш ду. Амма цу Мемориал юкъа цӀена нах а бу, хилла а бу, байина а бу цу юкъа хилларш. Цундела и чохь бохуш берш вайна дуьхьал бойла, нохчийн къоман дуьхьал бойла бацара, хетарехь уьш а использовать бина, Евкуровна дуьхьал бохучухо дӀахьекхара уьш. И митингаш хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха юха хӀинца вай итог подвести еш, цунах тӀаьххьара, цунах итог ялеш, пайда баьлларг муьлхарг ву хьовса вай цунах. Пайда баьлларг Калиматов ву. Руководитель республики хӀоттийнарг, республика хьаькам хӀоттийнарг Калиматов ву. Старый шен ваша дин доьзал ша берш гӀаьсшан тӀе болх бина. ХӀара ша прокурор бина ву, иза хӀинца вай, иза байхийкар ву, и цига кхин разница йолуш хӀума ду моьттуш вац со. Иштта шай болх а беш, хьай-хьайеана семейка ю и. Эшарш бакъонаш ю ГӀалгӀайчохь. Мелла а Россия чул а алсам хилла йолу бакъонаш а ю эшарш, гӀалгӀай къам а ду эшарг. Нохчийчохь хӀета-вета и бакъонаш уже йоцуш яра, эшарг нохчийн къам а ду. Вайна юкъе болуш шуна ма хаьара, питана дара, зулам ду. Дала мукъалахь, и питана, и зулам а вай цкъа а тӀе а тевр дац цу хӀуманна, Дала мукъалахь, и вайна юкъе дӀа а доккхур ду вай. Дала ницкъ лойла дӀадаккха и эшадан вайна. Кхетам, ийман, ислам шадерг лойла вайна цу хӀуманах кхетта и дӀадерзадан. Так, хӀинца аш шайна хетарг ала, ас сайна хетарг оха цхьана сахьтехь дийца шуна, аш хӀинца шуна хетарг олуш, ас ца аьлларг а, я ас нийса ца аьлларг а, шу мненица ознакомиться дийр ду-кх вай. Так. Фриман антипутинизм. Нохчий, гӀалгӀай цӀий муьйлуш, гӀазкхашна дезарг чекхдоккхуш лелаш бу иза бохкабелла долу мостагӀий. Фриман антипутинизм боху. Так. Пока ещё не видел развитую страну, шараш. Так, шу шаркъ дийцийта. Аш шуьга дуьйцург, аш дуьйцург. Кхо шо ду, 15-гӀа декабря, хӀаъ, кхо шо кхочу моьтту со. 15-гӀа декабря баьрха а цо суд хила йиш ю. Цхьа кхаъ ду шуна, вай хӀинца среда Европехь болчаьрга боху шуна. 15 декабрехь, хӀинца цунна нисйина хир ю цара и суд еш, залашан тӀехь. 15 декабрехь Берлинехь кхел ю шуна еш, Зелимхан Хангашвили вийна волу Вадим Красиковн тӀехь. Берлинский федеральный суд юй, Берлинехь верг, цу юххе верг, веача, вахча чӀогӀа гӀуллакх хир дара аьлла хета суна, юьхькӀам хир бара. Иштта хӀума ду, 15 декабрехь, хӀинца среда, еш цунна тӀехь кхел ю, прокуроро пожизненно кхайкхинчу цкъа аравала йиш йоцуш, обжаловать де йиш йоцуш. Дала мукъалахь, кхело цуьнан ходатайство кхочушйийр ю-кх, Дала мукъалахь. Так. Да, нохчий, нохчий, шу гена девлла темах. Шуна хӀара тема кхин интересно яц моьтту суна. ХӀара интересно яц цара шуна, хӀара бале йийр йолуш тема ю, ма шу вай хӀара иштта дӀадита. Саутиевас нохчийн дух яц, дух яц алан тоьхний те цуьнан хан? Лечи дадаш, аьлла хила мега Саутиевас, суна ца хаьа цо хӀун аьлла. БаьхӀна хила мега, кхин хӀума хила мега. Вай, суна ас цу хӀуманашна бакъдерг дийцича, со царах дага ца догӀу, суна билггал хьаэлар цхьаъ вара цигахь, цхьа гӀалгӀай телефон яра, голосовой яра, цо дӀакхоьссина, нохчий дӀабаьхьа аьлла, цхьа тоже цхьа хӀума аьлла. Личный къамелехь олуш хуьлу, вай баьхна хила мега, дуй, дуккха а хӀумаш нахана, вайна, тахана дог даьттача олу, тӀаккха юкъара хаддо я олу. Оцу хӀуманна тӀе вай тидам жима юха а теттина вай. Цара дан гӀерташ долу хӀума дац, оцу хӀуманна тӀе бохург ду ас бохург. Тахана дух ю яций, вайна ма хаьа, тахана цо дух ю яц аьлча, ма цо тахана дуккха а дух ю йолуш дӀа а гойтуш. Хьадеана къам ма дуй вай. Зуда а юккъе аса хӀума а дийцича. Ца аьлла боху, собаре диванный войска олург чӀогӀа аккуратно аьллаш вовшенга. Вай кху чохь хӀинца вовшен питана дан гӀерташ, да, дов дан гӀерташ гулделла дац шуна. Врёшь бохург, изий, важий, вай вовшен кху чохь дукха хенахь дуьйна да, уже дойуш нах ду, кху чохь дойуш ду вай, кхин вайн хьалха тӀехьа лаьттар шу ду вайна ца хаьа шуна. Цундела ларамица, гӀиллакхица вай дуьйцург и ларам, и гӀиллакх вайн юкъе питана ца доллийтар ду, хӀара дола а дина, хӀара питана кхунах хилийта йиш яц, цундела шайн ма хуьллу, вежарий, ларамехь дийлаш къамел. Шаьш дийр доцучул а чӀогӀа, шаьш ца дечул а даже ларамехь хила хьовсалаш тахана. Аслан, очень интересная тема бо, продолжай. Арслан Акинец. Ас со веларх дийцан, сайна хууш долу хьал дарий ас дийцинарг. Ас кхин а Зязиков, Калиматов, иштта цхьа хилла, иштта цхьа моменташ юьйцур яра ас, кхин хӀара ду аьлла. ХӀунда аьлча общих чертах и мича тӀе деара, мича тӀера доладелла дарий аьлла. Иштта хета ас, но и моменташ юкъера. ХӀума дийр ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Так. Чечня не Россия. Зело канал чохь чат хьаела еза вай вовшех хаза дистхуьлуш, шуна муха хета? Чечня не Россия. Валлахь, шайн, суна Забарин аьллера ас, бо леча тадаш. Дела реза хуьлда хьуна, леча. Забар ю айхьа хьааларна. Чечня не Россия. Зело канал чат хьайиллича, цу чохь давай голосовать дай, реза хуьлда ца хуьлда. Со за ву хьаелла, амма и голосовой чат чохь ечул а вай сразу видео чат йича дара теша? Открыто вай дича атта дацара вай. Вай мила ву, хӀун ду а хууш, мичара ду а хууш, дийцича нийса хир дацара. Тахана и видео чат вай еш, шена луучо юьхь гойтур яра, шена луучо юьхь ца гойтуш, юьхь гойтуш ца хилча, не до конца хуьлий, Надо подумать. Со за ву шуна любой хӀуманна вай. Цхьа хӀуманах кхетта со, цхьа хӀума ала дагадеа суна. Со ойла еш вара, вай президентский республика ю вай. Ну, по факту. А Дудаев вай чӀогӀа личность вара, хаза нехан санна чӀогӀа, Дала иштта цхьа харизма елла саг вара кхиза, харизматичный личность вара иза. Иштта нах 100 шарахь цкъа бен хуьлуш бац. Амма ас сен ойла йиний, вайна хьан хетарехь, вайна парламентский республика еза. Президент хила веза вай, амма хӀинца кхуза Европехь санна парламент яц, иштича хир дарий теша, муха хир дара теша, хӀун аьлла хета шуна? С другой стороны, валла, цхьа суна хала хӀумаш ду уьш, бакъдерг дийцича. Но посмотрим. Давай, ала, мила хьан лаьа? Зеба, лечи, да. Аслан, какая акида у Зязикова? ФСБшная, ГБшная у него. Сталинская акида. Сталин у церан, мила ву иза церан? Хьалаваьллачунах хӀун олу цара? Имам вуй церан, я устаз. Сталин ву Зязиковн устаз. Дала мукъалахь дуккха везар ву, вегӀар ву, чувоьллачу аравала йиш йоцуш, боху Ледис, Дала мукъалахь. Аслан, так. Аслан раскрыл все хитрости российской политики, рабочий Лемех. Рабочий Лемех, хьо нохчи ву, я гӀалгӀа ву хьо? Хьуна ваъ аса дийца, хьо нохчи, гӀалгӀа вац. Демократ ФСБшная акида, боху смотрящий, смотрящий. Демократ ма вац, смотрящий, смотрящий. Хьо хӀинца хьо ма ву харц дерг дуьйцуш, хӀинца лечинам цхьа бара. Хьо ма ву демократ, ва ма вац. КГБ, демократи разный хӀумаш ма, юххе латта йиш йоцуш ма ду. Хьалха коммунизмица прикрываться ду цу КГБшнико, хӀинца демократица прикрываться ду. Цхьацца болчара хӀинца вахойшна дин дуьйцуш ма ду прикрываться. Иштта прикрываться деш ма ву. Демократи вай ду, нохчий бу. Нохчий, гӀалгӀа, шаьш къам хоттаделлачу дуьйна дан бӀешерашкахь демократи хилла ю. Свободный, шайн право выбора йолуш, шайн избирательный процедураш йолуш, голосование йолуш, шайн къоман хатта а хоттуш хьабаьхкина. И боху ду, народовластие боху ду, демократия. Къомера Ӏедал боху ду и. Цундела демократ ФСБ хуьлуш вац суна, анекдот новкъа дуьйцург. Дика смешной анекдот. Так, диванные войска. Аслан, ради Аллаха, скажи, например, я тысячу раз на чеченском говорят в комментариях: Абадиев, Бузуртанов, не останавливайтесь, говорят. Валлахи, мне на них наплевать. Также и много ингушам. Скажи, например, бегӀан, хьовсийша, оцу комментарияш чохь хӀинца ас дуьйцу шуна церан йолу система. Ингушетехь хир ю иштта, Нохчийчохь йолу система юьйцу шуна ас. ХӀора отдел чохь, хӀора отдел чохь шиш-кхоккх. Так, хьаери вай связь. Ну вот, самбойла моьтту суна шу, вай дуьйцург реза бац уьш. Я за любой кипиш бо, кроме голодовки, Чино USA. ТӀаккха хӀинца, давай подумать, да, хьайоьлла вай Зело. Ас кху сайн канал тӀехь рекламировать йо, хьайоьлла вай. Гуллаш чугуллур ду вай. Дуьйцуш а олуш. Цундела хӀора отдел чохь и шайн и троллаш ю болх беш. Юха Адыгея фабрика троллей ю. Цу фабрика чохь болх беш нах бу. Уьш шайн зарплата долуш, ша дерг деш бохкуш. ХӀинца шуна гинехь TikTok чохь резко баьржина-кх нохчий цхьа блогерш бу-кх, дуккха а бу-кх уьш, ца дуьйцуш хӀума дац. Вообще, къеда де ду-кх цу чохь долу. ХӀоранна шайн зарплата долуш, юкъабаьхна дуккха а нах бу шуна цу юкъахь. БӀешкахь баьхна бохуш хеза суна, Биргал ца хаьа, но хьан гучубуьйлуш бу хӀинца, оцу TikTok чу гӀойшан. Цкъа а шайн юьхь гайта а ца баьхьна болу нах, хӀинца политика юьйцуш бац, цхьа хӀума дац, хӀинца дуккха заслонять, засорять еш бу уьш информационный чеченский поле. Гучубовлуш бу уьш. Уьш раскручивать бийр бу шуна, дальше хир бу шуна. ЧӀогӀа вай хӀинца разбираться дан деза шуна. Вай цхьа маяк хила еза. Маяк ю, куда смотреть, шаьллан мусор юкъе дӀайохуш. Цхьа аккуратно дӀагӀур ду вай Дала мукъалахь. Маждада, Шишани аьлар, по-моему, тоже харам, национализмом пахнет. Тут невольно приходит в голову анатомия Костецкого. И Костецкий, и нах агӀойшна чу хабар дуьйцуш бу, ой, бой шоккхала суьйли бу, Дагестанин оккхал дуккха адам дийна, чохь бохкуш бу, уьш хьеха беш бац, тӀаккха кхаъ мегар ма ду уьш муьлш бу, уьш мичара бу. И откуда ветер дует? Вежарий, йижарий, кто забыл, Делан дуьхьа поставьте лайк этому видео, иц лайкаш, дешаш, вай дацахь, вай хӀума даржон уьш ду и. Ох, лайкашум, ца асун лайкашум, кхин иштта ма дийр дац, социальный сеть чохь ас машсана дӀайсержич, ар гӀалгӀашан гур яра, максимум аш дӀагайтча, вай позици, вайна хууш агӀу, вай хӀара дӀадийца а хьойса, объяснение, кхунах цхьа кхетам болчу агӀу, кхетам бан а хьойса вай. ТӀаккха, цундела Дела шен дуьхьа аш массара а яздица вайн юкъе барт хилари, не просто вай вежарий ду. Вай вежарий ду, вежарий ду, массарна ма хаьа вайн вежарий ду. А мичара догӀуш ду хӀара зулам, хӀара юьллуш йолу цара мина юй замедленного действия, вайн охьа бу юьллуш йолу мина. Иза вайна хаийта чӀогӀа пайдехь дара иза. ЧӀогӀа вайн пайдехь хир дара аьлла хета суна. Цундела шайн герз лучул аша дӀайсаьржича, и ссылка юй, массо социальный сеть чохь массана аша дӀайсакхоьчча дӀаала, хӀара канала Россияхь магийна дац. Россия чохь запрет ю. YouTube чохь аша страна Россия кхечу махкана тӀе хуьйци, тӀаккха хьажало. Россия территори тӀехь, ну, Россияхь лаьтташ дала YouTube чохь, тӀаккха гойту, ца гойту. Иза дӀа олуш дуй, аша дича, алссам, нахана гича дика хир дара. Лисовый брат, у тебя точные и острые выпуски. Яблочко, да будет Всевышний тобой доволен, иншаллах. Дякую, Лисовый. Диванные войска. А шуна хӀун моьтту Абадиеви, Бузуртанови, хьан хӀунда ца лоцу? Главный митингашкахь нохчашна дуьхьал уьш ма бара. Евкуров сиди, Евкуровна дуьхьал бара уьш. Вопрос, а почему они не сидят? Потому что уьш провокаторш бу. Провокаторш. Гиний шуна, хьал бойнехь, уьстагӀий дойуш хенахь, газа хуьлу хьала яьлла йоьдуш. И ша болу уьстагӀ тӀехь буьту, газа ара а йолий, дӀайоьду ша болу уьстагӀ боь. Вот и дара-кх цигахь динарг. Цундела гӀазкхашах теша цхьа хӀума ма делаш, цара хӀинца вайга чӀогӀа вайн паргӀато хир ю, вуьшта хир дуй бохуш, чӀогӀа ларлур ду вай, бохуш Ӏаш волу со ларвала везий хаьа со. Вай оцу ГБшный тролльш царна Ларур ду. Дала мукъалахь, бакъо ма юй, вай хьекъалли, вай ницкъий ма баций, бакъо эшалуш яц. Дала мукъалахь, аьшпаш эшар бу аьлла бу Дала Къуръан тӀехь. ТӀаккха вай цунах тешаш ду, Дала мукъалахь. Это сказала, хӀе, мегар ду. Ма дийцийша, дойни ма дайша къамел къийсало, дойни ма къийсалойша только, мегар дуй? Саутиевс аьлли вукху аьлла, къоман аьлла, кхечун аьлла, из нийса къамел дац, и Ӏовдал къамел ду, хьекъале доцу къамел ду тӀаккха. Дин къоман вай муха олу? ГӀалгӀачаш аьлла йиш яц и, гӀаскхашан аьлла дин къоман йиш ма яц вай, ма-дарра аьлча. ХӀунда аьлча гӀаскхий ма буй тайп-тайпана бес-бесар. Вай гӀовшен муха эр дара и санна. Такс. Хьало хаттарш. Музыртанки, Эбадики, Минкаэлс ворах ца витина. Йо, зависнуть ди вай дини. Сам дина кхо зависнуть. Такс, Дион. Хазна дукха шу. А ну, Давлетов, вот ты не прав, брат. У хранителя правоверного Эрдогана тоже усы. Или ты думаешь, он тоже хитрый? Валла, приходишь, тухушунаш нах. Азан Гусейна эфир намечается. В общем, селлан язир интервью, тахана Курочкинера канал тӀе араелли. Аса юха кхаьнчуй сай канал тӀе йиллар ю. Цхьана эфир йийрам ю, в общем. Ца кхиавеш, цхьа цунна юкъа дуьйцуш вуьсу со. Иштта хӀума ду. Так, вай, оха тӀаьхьа сай стрим дӀаерзайо шу уже шай, вовшен къамелаш деш ду. Не виснуть всё, виснуть деш санна леладо-кх вай. Чеченский сектор олу боху Герман Крас. Суна ца хаьа, олу цо, олу? Ма ала, ма дийца иза, Украина тӀелата оьшуш ма дац. Иштта дӀайийр ю шуна Россия, са ма гатдеш. Мегар ду тӀаккха, оха тӀаьхьа дӀаерзайо ас сай стрим, тахана йолу тема, вай нохчийн-гӀалгӀайн махкан дозанашна къийсам бара ас дӀахаийта гӀертарг. Соьгара вас хуьлуш, соьгара гӀалат даьлла, хууш, ца хууш, вас еш, ас хӀума аьллехь, суна къинтӀера а довла, нохчий-гӀалгӀай вайна юкъахь барт хилийта, хӀуъа делахь, муха делахь, вай цхьана дегӀ дийш ду, цхьа къоман, цхьа дин, цхьа вежарий, цхьа цӀийнан нах ду вайна юкъахь, разный провокаторш бу, тӀебаьхкинарш бу, вай цӀийнах берш а бу. Амма вай маьрша довлалца, вай дай хӀитталца вайна юкъахь хир ду, маьрша а долу дай ма хӀиттинехь Дала мукъ лахь. Вай хила ма-деззара, благородно, честно, красиво, ас шан де, дегӀар ду-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала могуш-маьрша леладойла шадерш. Ассаламу Ӏалайкум. Всё будет Ичкерия, Дала мукъ лахь. Буьйса декъала йойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум.